Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Kita lanjut nasihat agama. Idza aradta an yunfataha laka babar raja', fashhad ma minhu ilaika. Wa idza aradta an yunfataha laka babal khaufi, fashhad ma minka ilaihi. Ya. Bahwa apabila kamu ingin merasakan terbuka pintu harap kepada Allah, ya, menggantung harap bak Allah, pintu harap. Iban takheun pintu harap. Lagée aneuk tanyoe, anak, ndak pernah dia merasa bahwa tidak dapat apa yang dia minta pada ayah. Jih hana jiteupeue jih tanyoe hana péng. Hana jiteupeue jih tanyoe meuceupet. Nyang jiteupeue na, meunan kheueh. Makanya, apabila kamu ingin merasakan manisnya pintu harap dengan Allah, lagak that pintu menggantung harap bak Allah. Ya, dalam agama, fashhad ma minhu ilaika. Lihatlah, saksikanlah, fokuslah pada karunia Allah terhadapmu. Sikalon nikmat Allah kepada tanyoe. Ya, hana tanyoe ka geupeuna, óh lheueh na ka geupeurayeuk, ka geupeuudeb, ka geupeulagak, ka geujok péng, ka geujok lakoe, ka geujok inong, ka geujok aneuk. Bandum nyan hana bayeue bak Allah. Ndak ada bayar kepada Allah. Semuanya gratis, semuanya gratis. Maka, kalau kamu ingin merasakan manisnya jaringan harap kepada Allah, buka pintu karunia Allah denganmu. Kalon, baca, sebut-sebut, ceritakan, ungkap, hitung satu persatu. Padum karunia Allah geujok lé Allah keu tanyoe. Hai tabayukum, hai tabohyum. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, mensyukuri nikmat Allah. Lôn kujak dari Meukeuk keunoe Banda ngon Vespa brok, ngon Vespa. Sepanjang jalan dari Meukeuk trok keunoe mungkin meunyoe kon 100 goe gantoe busi, rab 200 lah. Bloh lé busi, peugleh lé busi, bloh lé, nyan keuh menyambut sepanjang jalan ngon Vespa. Mata itong deuh jinoe nikmat Allah, hai itong. Hana teuba saboh bruk tanoh dari Meukeuk keunoe. Apa dum geujok nikmat jinoe lé Allah? Hana syedara teuba rot gampông, apa dum ramé jinoe syedara geujok lé Allah. Upah that ramé syedara lôn jinoe i Banda, upah that le. Makanya geukheun, apabila kamu ingin merasakan manisnya jaringan dengan Allah, buka nikmat Allah yang pernah kamu terima. Cerita, buka, catat, sebut-sebut, angkat itu nikmat Allah itu. Berbunga-bunga, berbunga-bunga jaringan tanyoe ngon Allah. Lagak that, lagak that. Sebaliknya, kalau kamu ingin merasakan rasa takut kepada Allah, kadang-kadang karena gét that jaringan, gadôh teumakot. Gét that jaringan kepada Allah, gadôh teumakot. Kiban cara takut kepada Allah juga harus muncul. Kita antara harap dengan takut berimbang. Harap karena bagus jaringan. Takut karena ada sesuatu yang tidak beres. Apa yang kita lihat? Kalau harap, lihat karunia Allah begitu besar. Lah, kalau takut, bagaimana menghasilkan takut? Kalon teuma persembahan tanyoe kepada Allah. Begitu banyak karunia Allah, begitu banyak karunia Allah. Tapi persembahan tanyoe bak Allah, dosa, dosa, dosa. Maka akan muncul rasa takut, rasa takut. Itu nasihat yang pertama. Ulang, kalau kamu ingin merasakan manisnya jaringan dengan Allah, indahnya harap kepada Allah, lihat karunia Allah yang begitu tidak terbatas, hana batas karunia Allah kepada tanyoe. Sebaliknya, kalau kamu ingin menghasilkan rasa takut kepada Allah, apa yang kamu utamakan? Lihat pula persembahanmu kepada Allah, persembahanmu kepada Allah. Kiban yang talakukan dalam kehidupan sehari-hari sangat-sangat bermasalah. Itu catatan pertama. Nasihat yang kedua, إن أردت أن تعرف قدرك عنده فانظر في ماذا يقيمك. Kalau kamu ingin mengetahui berapa nilaimu pada sisi Allah, nyoe lagée nyoe udeb lôn nyoe, padum yum lôn bak Allah. Meubasoe dah tanyoe, SK hana tapeue tan. Nyoe taseumayang na, puasa na, beuzikir na, silaturahmi na, peue na lagak lôn bak Allah peue hana? Bagaimana cara menilai diri? Geukheun, kalau kamu ingin melihat dirimu, berapa nilaimu pada sisi Allah, lihatlah Allah dalam dirimu, itulah nilaimu. Meunyoe na hadir Allah dalam dirimu, itulah nilai dirimu pada sisi Allah. Meunyoe tanyoe hana hadir Allah pada diri tanyoe, maka hana hadir nilai Allah lam diri tanyoe nyan, itulah gambaran tanyoe, nilai tanyoe bak Allah. Ka geukheun dalam bahasa lain untuk meumudah paham, ya, salah satu tanda Allah tidak senang denganmu, Allah sedang membiarkanmu, sedang tidak peduli kepadamu. Allah hana geugaséh geutanyoe. Pada tanda Allah hana sayang kepada tanyoe. Ya, kalon mantong tentang kesibukan tanyoe. Kalau memang tanyoe terlalu sibuk dengan hal-hal yang hana manfaat, dunia hana manfaat, akhirat hana menilai. Ha, maka ketahuilah, ketika itu anda sedang ditinggalkan oleh Allah, anda sedang tidak dipeduli oleh Allah. Ha? Sibuk dengan yang hana nilai, sibuk dengan yang hana manfaat. Ya, habéh watée bak nyang hana manilai, dunia hana yum, akhirat hana yum. Ketahuilah, maka anda sekarang sedang ditinggalkan oleh Allah. Hana tapeuna yum tanyoe bak Allah. Makanya ureuëng chik lôn berhati-hati, ya. Nyoe keuh nyoe, tanapak tilas kehidupan tanyoe menghadapi tahun baru. Peue nyang harus talakukan? Pertama, rasa harap. Harap bak Allah jangan pernah hilang. Tanyoe menggantung harap. Karunia Allah luar biasa. Jangankan kepada yang beriman, yang tak beriman pun Allah berikan nikmat begitu banyak. Geujok rezeki lé Allah, bandum geujok. Kenapa harus putus harap? Maka geukheun keu dalam bahasa Nabi, husnudzan billah wa husnudzan biibadillah. Tanyoe geupeuwajéb berbaik sangka bak Allah. Ndak boleh berburuk sangka. Apapun yang terjadi dalam kehidupan tanyoe, geuyue berbaik sangka, berbaik sangka. Peue nyang geujok, gét, gét bandum, gét bandum, hana nyang hana gét. Geujok sehat gét, geujok sakét gét, geujok udeb gét, geujok maté pih gét cit, bandum gét. Nyang geukheun husnudzan billah. husnudzan billah. Jangan berburuk sangka kepada Allah. Pakon? Nyan keuh harap, menggantung harap, menggantung harap. Sehingga geupeugah tidak ada kebaikan, tidak ada kebaikan yang melebihi baiknya husnudzan billah. Hana yang melebihi lagak berbaik sangka kepada Allah. Sebaliknya, tidak ada kejahatan, kejahatan yang lebih jelek daripada berburuk sangka kepada Allah, berburuk sangka kepada Allah. Ya, karenanya, ureueng syik ulôn lhèe boh. Pertama, memperbesar harap bak Allah dengan berbaik sangka, takalon karunia Allah, leupah that rayeuk geujôk lé Allah kepada tanyoe. Yang kedua, geuyue peutimoh lam diri tanyoe keseimbangan kekuatan harap dengan rasa takut. Beuna teumakot kepada Allah, persembahan tanyoe kepada Allah sangat bermasalah. Udép tanyoe, umu tanyoe, babah tanyoe, geulinyueng tanyoe, mata tanyoe, reuloh bandum hana bernilai. Maka timoh keuh rasa teumakot kepada Allah. Nyang keulhèe, lihatlah nilai diri. Berapa nilai tanyoe, seberapa nilai Allah dalam diri tanyoe. Hadirnya Allah lam diri tanyoe. Maka tatot, Allahu Allah, Allahu Allah. Hana hadir sama sekali. Kosong. Lam seumayang hana hadir. Mai luwa seumayang peue teuh? Ya, maka sangat bermasalah. Sangat-sangat bermasalah. Ya, mudah-mudahan ureueng syik lôn, ya, bèk teumakot, bèk yo, hana peue-peue. Bandum hana nyang lepas dari remote Allah. Maka berbaik sangka bak Allah, berbaik sangka bak Allah. Meunyoe tanyoe ka berbaik sangka, akan geukheun, "Ana inda dhanni abdi bi," aku akan menepati zan, sangka hamba. Kiban dizan lé hamba, kiban disangka lé hamba, nyan keuh nyang akan lôn jôk, nyan keuh nyang akan lôn bri. Ya, makanya salah saboh modal taudép 2023 berbaik sangka bak Allah. Bèk keucut, bèk geulisah, bèk yo dalam arti sehingga sang-sang hana Allah. Sang-sang hana Allah yang menyelesaikan masalah, semua selesai. Semua berjalan seperti adanya, semua ka geuremot lé Allah. Tugaih tanyoe bagaimana menjalani raja wal hazan, khauf, ada rasa harap, ada rasa takut, dan kita ikat diri kita dengan melihat nilai, padum nilai, nilai, nilai. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.